3 arti mimpi tentang burung murai. 1. Mimpi menangkap burung murai menandakan keberhasilan dan rezeki yang datang melalui usaha. Burung murai sering dikaitkan dengan keberuntungan, jadi mimpi ini bisa jadi pertanda baik bahwa kamu akan mendapatkan sesuatu yang berharga, seperti peluang baru atau kabar baik. 2. Mimpi melihat burung murai berkicau melambangkan kabar gembira atau komunikasi yang positif. Kicauan burung murai bisa diartikan sebagai pesan baik yang akan segera kamu terima, baik dalam hal cinta, pekerjaan, atau keluarga. 3. Mimpi burung murai lepas atau terbang menunjukkan kehilangan, harapan yang melayang, atau rasa kecewa. Bisa berarti ada kesempatan atau seseorang yang menjauh dari hidupmu, dan kamu merasa kehilangan kendali.